batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar beci cúkuriya. Añárar 40 lak Rohingya mozlum ma boin bái beradar dece bidece así, beggúnor hañsé cúkuriya adai gorí, baade beggúnolla duwa gorí, beggúnore Allah taala hefazotor maze rakók. Yar baade mor bái, añára Romzan macor ahéri rahamotor mac 10 tarík aijjó asé, onora añára beggúne duwa goríyum. Hás gorí añárar Rohingya Salvation Armyr General Muammar Jununi hafizahullah, Allah taala híbare e muckilator maze asé, kintu rehái gorí dibálla, Bangladecor sorkarore rahamot dibálla dilor maze añára duwa goríyum. Yar baade hás gorí añár Bangladecor government, procacon, public, zonogon zun asó, one onora zano, añára Rohingya mozlumin din céc táiya hondilla perecanir maze así diya. Añárar ek dinor duk zodi onora dekíta, tóile buzí faitta. Tóile añárare Moge 70 bosór lóti añárar baf dada lóti marer, dórer, háçer, onora dekó de hotá. Tinbar tinbar de asé añára, onora zobinor maze aiyóre añárattu asra luwa foijje. En thaimor maze 2012 maze añárar ma boinaindore háçi siri onora deikkó hondilla ottasar ókkol goijje. Tamam kafer dec asé, ine de asé, cúp ói táikke. En thaimor maze añára basiyóre tuwai tuwaiyóre cuni cuni añára eggúa de asé himmotdar, bahádur, tuwaiyóre eggúa faiyí, ziyánor mesal dile bel holi, belor foór dilla. Bel zeton táke, eton foór táke. Bel zodi gorí gile goi, andari zagoi. Ehón añára 2017 maze añárar bái íba aiyóre, añárar Rohingya, añárar baf dadare mari mariyóre Mog alume mari mari accíl e thaimor maze. E thaimor maze 2016 maze góliyóre añárar Tiger ziba asé íba Mogore mariyóre dahái de, yián ekkán añárattún itihas duniyair maze. Duniyair maze yián ekkán añárattún itihas. Añára zindigi bór baf dada lóti fiça hái hái aiccí, 2017 maze aiyóre añára fiça di faijjí, diró. Tóile yián ekkán añárattún itihas. Toi añára Bangladecor zonogon, sorkar ziín asé, iínor hoitó saidde, añára Bangladecor honó hóti goríbolla no sai. Onora añáralla bili beci toziyat maze asó, musibotor maze asó, añárare onorattún hefazot gora forer, zaga diya forer, racon fati diya forer, hába dana forer, oinno oinno decor maze hotábatta hoó forer, tensionor maze asó. Tóile añára yiánolla bili eto bosór baade de asé yián onorattú gora no foribó, onorar foza yián. Añárar de asé Abu Ammar Jununi asé, íba loi félaibolla biliyóre añára beggúne de asé ekkán, ek din barator maze añára azad óiyum. Añára de asé Arkanor maze cánti gorí zaiyum. Yián ekkán añára niyotor maze goijjí. Íbar átor maze. Tóile añárattún ehón íbare zehón dóri félai, añárattú ehón andár ói giyói, andár ói giyói óile ehón Mogor bolbola beci ói giyói. Moge social media maze onora dekór, channelor hóborot beggúlla. E Moge hondilla gorédde, hondilla kúci banadde, hondilla giya gorédde. Yiáno onorattú Bangladecor zonogon ziín asó, iínottú báfa foribó, sorkarttú báfa foribó. Zodi ki añára Rohingya Salvation Army íbare zodi onorattú dóradóri gorí mojut gorí di fare, tóile onoralla ekká fara, ítara de asé Mogore yiánti norom gorí raké. Tóile ehón añárar ziba serak asé, íbare dóri de hom félaiyo, ehón añárattú andár ói giyói, ehón Mogor morbola bari giyói. Mone mone gorí de kessú din fore, koyek bosór fore Bangladecor címa yó thélit fari tará Moge. Yá Rohingya koumor añçárót báñgi giyói, Rohingya koume ekkán ziyán aziya 8-10 bosór foijjonto powerful óiyore aiccé, himmot loi, zane, dile, male, beggín himmot goríyore aiccé. Onora inore hoñcori zehón di felaiyó, onora inore zehón hoñcori di felaiyó, añárattún de asé beggín gunarir mazé fori giyói. Tóile iín añárattú abar zola goittó giya goittó aró 100 bosór, 200 bosór no fariyó. Tóile 100 bosór, 200 bosór no faron de thaimor mazé Mogor bolbola duniyar mazé kaferor bolbola sairó dhákttu beci ói giyói. Kafer ókkole duniyar sairó dhákttu musolmanore théler de onora dekór. Onora Bangladecor mazé yó e kafer Bormar Arkan Army iíne de asé onorare de cíyon lami zaibói, onorar címa thélit fare, onora yián buzí loiyó. Thélibo, thélibo. 10 bosór baade óile, 20 bosór baade óile onorar címa thélibo. Etolla onora aijjó thaim asé, onora demakor mazé yián golo de ki Bangladec sorkar óite, Bangladecor de asé zonogon óite, onora Rohingya Salvation Army, añára Rohingyar army zibá asé, ibáre mojbut gorí diyére, onora to dóra dóri mojbut gorí di, onora fara hísabe muntu tiyag rakiba buli añára acá gorír. Añára yiánor mazé beci de asé, onorattún dua sair, onoralla dua yó gorír. Onoralla añára dua gorír, onoralla de asé añára hár ottór mazé de asé, onora añárar ekkán kessú gorí diba buli añára acá gorír. Añára solilla Rohingya Muslim, imandar manúic, kessú boro boro alem ókkol asé, hoto boro de asé buzurg ókkol asé Rohingyar bútore. Onora nize zano de hotá, musolman hísabe. Hoto háfeze Kuran ókkol asé, hoto alem ulama ókkol asé. Edún manúic ín beggín eilla Romzan macor mazé tensionor mazé fori giyói, perecanir mazé fori giyói. Ar de asé Romzan Córifor ahéri 10 tarík, rahmotor mac, ziyánor mazé Allah taala duare tháçalar moto kobul goré. Onora nize dekór de, Rohingya musolman ókkole mosjide mosjide Baitullar hérame hérame zai, hondilla gorí dua gorér de, Abu Ammar Jununilla. Ére fúañti Bangladecor sorkaror lai dua gorér. Onora yián sair óile, onora añárar ziyán óigiyé, aijjó de asé, onora saile fare, sorkar odibaiye saile fare. Hás gorí añárar Daktor Yunus sáb, one de asé Rohingyare beci fosón goré de ére bútore. Onor fúañti Rohingya asé, onor Rohingyar fúañti asé de yián añára bútore mani loi. Yar baade yó, de asé añárar BNP Vice Chairman, Tarek Zia. One yó Rohingyare fosón goré de héçer bútore hár ottór mazé one no faillé yó, onor dol ókkol asé de hínore, one kessú bútore hoiyére, añárar de asé laittore, añárar de asé forganore, onora diba buli acá gorí, one saile fariba, one decór bútore no óile baáre óile yó, onor hotá zeén hoó rosé de héçer bútore, one saile añárar laittore añárar ruza bad zali di fariba. Añára fura Rohingyar ar kemp báñgi ere ehón añára de asé ekkán andáror mazé fori giyói. Añára andáror mazé fori giyói, añára ki goijjúm, ki no goijjúm, añára nize hoi no fari. Edún maincóre toziya, musolmanore toziya dor tuáñr, onora añárar laittó añára diba buli añára acá gorí, fira diba buli ere. Hás gorí onorattú buzá foribó, sára duniyair mazé musolmanor ducmon hondilla bari zargói de, kafer ókkol bolbol ói zargói. Onorar dháke añára hodún Rohingya musolman así, onorar de asé fóñijja hísabe así, onorar fara hísabe así, onorar bái bái hísabe así, onora añárar ekkána gorí de asé, zeéne fare ene ei ziníccán gorí do. Onora zodi hamman goijjó de óile añárar de asé, añárar commander gore, añárar de asé general ore, onora zodi honó ekkán de asé lamba ziyól maro de óile yó, onora zodi honó ekkán goró de óile yó, onora Rohingya koume, onora añárar Rohingya koumor bútore yó, alhamdulillah, buzurgó asé, Rohingyar koumor bútore boro boro alem ókkol asé, ar de asé zulum hái asé, ziníc háiya manúic, ítara dua Allah taala beci kobul goré. Onora zodi bar honó ekkán goró de óile, onorar uore 2-1 bosór, 3 bosór bútore Bangladecor uore honó ekkán de asé, Allar de asé rahmot tuli félaibo, en kiyal gorí. Onora in saiyére, musolman hísabe sai, onora Romzan macor mazé e perecani gín no diyére maincóre, onora añárar de asé laittore añárare di félaiba buli añára acá gorí. Onorattú házar házar maf sai, onora zonogonottú maf sai, onora sorkarottú maf sai, onora de asé añárare ekkána fira diba buli añára acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor báiyain, añí de asé TikTok or mazé, TikTok banai no zani, kessú no zani, onora faile honó channel or mazé, hóbor channel asé de, ítara banó de, ítara YouTube banaiyére, añí ziníc cán beggún supply gorí do, hás gorí Bangladecor sorkare fúno fán, Bangladecor zonogone fúno fán, onora de asé gorí diba buli añí acá gorí. Yá TikTok banai no zani, video tidiyo, Aññí de asé tólla hoói no fari, onora kikká mazé montú ói, aññí de asé hoitam, aññí no zani de tólla. Onora beggúne de asé añár hotáttu biyadi bole maf gorí diba buli acá gorí, añárar fura Rohingya koum, onora beggúne dua goró, añára de asé rahámotor mac yíanor mazé añára kessú gorí fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.